Mata tudoù, penaos 'mañ kont? Setu ni asambles war Bali Breizh evel bep sadorn vintin. Tuchantik e teuio Mael Gwenneg da dabutal un tammig ganeomp. Hag evit ar poent, emaon ouzh taol Bali Breizh asambles gant Yann-Herle Gourves hag an Telomel. Mat ar jeu? Mat-tre. Mat ar jeu, hag Skrive- an goz a lar. Ah, n'ouzon ket. An goz a lar tant mieux, evel just. Ah, tant mieux, bah ya, mais juste, ya. Skrivet ho peus an Nedelec? Just. Pas c'hoazh. Eh ben, poent eo Ba, ar re, ya, hein? da ran da vodin astafo. Ya, ya. Bon, krogomp ganti peger un abadenn fonnus kenañ hon eus da ginnig deoc'h hirio. Pedet hon eus un den leun a youl, savet gantañ ur merk dilhad nevez, anvet Penaos, t-shirtoù fentus, hilligus a-wechoù, kaner ha soner e ivez, kontañ a reio e droioù-kaer deomp. Jean-Charles Guichen a zeuio gant e c'hitar da seniñ evidomp, daou don eus e bladenn nevez Breizh an Ankoù. Hag anavezout a rit ar balfloc'h, un doare leurenn aes da bourmen ha da lakaat an dud da zañsal e kement lec'h a zo eo. Anne Gouerou eo a gonto deomp istor al leurenn-se. Hag evel bep sadorn e vo lakaet da geginañ gant Yann Herle, hirio ur rumble legumaj. Ya, mat. Saourus. Deuet eo Nicolas Gourvenneg da adkavout ac'hanomp ouzh taol Bali Breizh, degemer mat, penaos 'mañ kont? Ba, mont a ra mat. Mont a ra mat? Ya, ya, mont a ra Tremen a mat. reomp mat-tre. Ok. Desket ho peus brezhoneg nevez zo. Ya. Neuze oc'h un tammig ankeniet. Un tammig, ya. Met Mont a raio, mont a raio. tremen a raio mat-tre. Evit ar poent e kinnig an dor sellet eus ur Wikipedet evit gouzout gwelloc'h piv oc'h. Wiki, wiki, Wikipedet. Nicolas Gourvenneg. Ha setu ni gant ur paotr yaouank cool. Petra eo bezañ cool? Cool eo soniñ gitar en ur strollad rock, ar strollad Gris Sauvage da skouer. Cool eo ezteurel e fulor en ur strollad rap evel Mao Mao. Met ar pep cool a zo deskiñ brezhoneg dindan c'hwec'h miz ha diorren e raktres diouzhtu war-lerc'h krouiñ ur merk dilhad cool. Dilhad ar strejoù, savet gant kotoñs bio, kengred, gant luganioù efedus war-c'horre, ha se zo cool. Neuze, ni ivez, skipailh Bali Breizh, hon eus c'hoant prouiñ deoc'h ez omp cool. Emichañs e vo trawalc'h deomp gwiskañ dilhad Nicolas, hag n'eus hini bet ac'hanomp barrek da zispakañ ur rap me lâr deoc'h. Añfin, pep tra zo devezañ gwiriet evel-just. Neuze Nicolas, daoust hag eo cool din brezhonekaat o anv hag ober Nicolas deus outañ? Giz peus c'hoant, ya. Daoust hag omp-ni cool a-walc'h da wiskañ ho tilhad? Enfin, Ah, ya, ya. Ya. Daoust hag omp cooloc'h memes gant an dilhad gwisket a vije? Ah bah, evel-just. Ya. Mais ya, en em santout a reer couleur an dra zo splann. Mais da vat, ar pezh a Penn-skañv. vank ganeomp. Penn-skañv. An dra ya mat tre ganin memes. hein. Ya, Ya. telo mont a ra mat dezhañ ivez. Eh. Pep hini zo libr, mat-tre. Hag me karante, evel-just. Deut oc'h hiziv da ginnig deomp, Nicolas, ur gevredigezh anvet Penaos. Petra eo ar gevredigezh-se? Be, krouet eus, krouet hon eus ur gevredigezh ya, evit gwerzhañ dilhad. Ya, setu, ba ya, desket 'm eus warlene, desket 'm eus brezhoneg warlene. Deuet on ar mennozh da... Deuet oa ar mennozh da grouiñ traoù e brezhoneg ha setu perak pas dilhad. Ya. Mais ne oa ket traoù a-walc'h penaos bez eus bet un dra bennak n'eus lakaet ac'hanoc'h da vont betek penn ha da gas da benn ar gevredigezh-se? Digarez. Ya, daoust hag eus un dra bennak n'eus lakaet ac'hanoc'h da... Un déclic, Un quoi. déclic. Un déclic da vont betek penn ar raktres-se? Ah bah ouais, pell, moi, c'hoant, ya, krouiñ ur merk dilhad gant mignoned da gentañ ha ya, setu ya, pa 'm eus desket, 'm eus merzet ne oa ket un dra mod-se, enfin, dilhad a zo, merkoù e brezhoneg a zo dija ivez, me c'hoant moa, ya, Ne glote ket ganeoc'h, ben fin, ne Ya. glote ket gant ho spered? Ba c'hoant moa kas un dra all. Un dra all. Setu. Evel m'ho peus lavaret ez eus ur bern lodal a zo aet war an hent-se, emañ Ronan Hirien o vont da renabliñ un tammig peseurt dilhad a zo awenet gant Breizh. A-bell zo ez eus bet merkoù dilhad o c'hoari gant skeudenn Breizh. An hini kosañ eo Armor Lux, krouet e 1938. Stag a reont d'ober dilhad dindan ha buan a-walc'h dilhad a galite evit ar vartoloded. Stammennoù a laka da soñjal er mor gant o liv pe o roudennoù. Herrio e implij Armor Lux 350 a dud e Breizh. E 1969 e oa bet krouet a gompagnunez Guy Cotten, brudet evit e forpanchoù eoliet evit a vartolodet, Delia solut hag abat pell. Ec'h an a dud a labour d'ober anezho e Tregon kichen Konkerne. Da fin a blavezhioù 1980 e krou surferien eus kostez Brest o merk Canna Beach. Kredab int bet livezonet gant ar merkoù bras eus Australia Quicksilver pe Rip Curl. Berzh bras a reio, ur chifr a ferioù ouzhpenn 20 milion a euroioù e 2007 hag a zigresko buan goude betek ar freustal e 2012. Un nebeud merkoù all a glasko chañs da heul krouidigezh Canna Beach. E 1993 e krou paotred a yer war blankenn dre lien e Brest ar merk Breizh Punishers. Cyril Béal en eus gwerzhet ar merk-mañ ur blaso hag e blamañ en eus adlañset ar merk Canna Beach evit an dilhad. E kreiz ar bloavezhioù 90 e teu war wel bigoudennig vousc'hoarzhus Alez Breizh. Ar fenn hag ober goap ountan e-unan, sed aze an ton choazet. Ouzhpenn ober dilhad e reont liennoù a bep seurt evit an ti ha listri. Digeriñ a reont restaorantoù ivez. Ur chifr a ferioù a 10 milion a euroioù hag ur c'hant a implijidi o deus. E bed ar surferien eo ganet ivez ar merk dilhad Roalen krouet e 2006. Merkoù all zo deuet da heul c'hoazh. E 2009, stered, dilhad a fell dezho bezañ yaouank ha diouzh ar c'hiz hep klask ar fenn. Brezhoneg skrivet war an dilhad. A galon a laka e erminig war dilhad chik nebeut amzer goude. Paria war e dicheurtoù a glask an tabut muioc'h. Ha bremañ neuze, an hini diwezhañ, penaos. Ur bern merkoù dilhad a c'hoari gant identelezh Breizh neuze. Dost ar plas a vo evit an holl, n'eo ket sur, rak n'eo ket aes d'ar merkoù niverus-se bezañ kavet er stalioù. Setu Nicolas, pelec'h eus tu prenañ an t-shirtoù penaos? Ba, evit poent war al lec'hienn dre Setu internet. just war internet evit ar poent. Ya, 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 evit poent, ya. Peseurt doare frazennoù ho peus lakaet war, war an t-shirtoù? Penaos ho peus dibabet ar frazennoù-se? Ba, c'hoant on oa lakaat brezhoneg brav. Ya. Klask a, klask a ran. Enfin, setu, ya, klask a ran. Neuze, ya, kavet vez pep hini zo li, ba, setu, ar pezh, setu. Frazennoù a vez klevet bemdez. Ya. Daoust hag en em zanti tost eus unan eus ar merkoù hon eus gwelet ae barzh ar renabl? Ba, unan e n'on eus ket klevet da skouer e krouet n'eus ket pell zo e Naoned ivez. Anvet Naoned. Ha neuze, ya, ya. Enfin, da'm soñj eo memes spered kraou, digarez, krouiñ traoù modern, setu gant brezhoneg, enfin, implijout brezhoneg, met en un doare, ba, nous Cool. Ya. An dra-se a vanke barzh ar renabl neuze. Ya. Mais non, mais moi ket klevet an autant ebet deus ar Non, merk non, Naoned. non, mais ket ya, c'hoazh, non, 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 non. Ah, penaos ez eus deoc'h dont a-benn kavout ho plas e-touez tout an t-shirtoù-se? Digarez. Dre ar rouedad marteze? Ya, dre ar rouedadoù. Marteze n'eo ket ar memes marc'had kennebeut peogwir aze gwell a rer barzh t-shirtoù vel Paria pe Alez Breizh zo doareoù c'hoarioù ger, fent, un tammig n'eo ket deus ar re soutilañ bewech, ma teus c'hoant. Digarezit, ma ket ne vo ket kaset din t-shirtoù Paria. Bon, tant pis. Mais aze memes tra barzh al lugornioù zo un dibab zo marteze un tammig mur sokial, n'eus ket. Aze hon eus gwelet bremaik lojeiz evit an holl. Neuze zo un dra bennak a bouez evitoc'h? Ya, ya, ya. Graet hon eus se gant ur gevredigezh e Roazhon, ya. Hag a ra war-dro ba, dreist-holl ar repuidi, met ya, setu, enfin, ya, pouezus oa evidomp. Blaz ar stourm a zo e-barzh memes tra, quoi. Ya. Hein. Da skouer an t-shirt o peus a neus estrañjour ebet war an douar, un dra politikel memes tra, un tamm eo. Ya, ba, non oa ker, da gentañ non oa kerman krouiñ un traoù re sirius, met ba, ya, pouezus eo memes tra lakaat. Lakaat ur gerig da dremen. Ba, ya. Ya. Kendalc'het e vo ar gaoz m'ho peus c'hoant gant Maël Gwenneg evit e gronikenn Tabutomp. Demat Plouena. Demat Maël. Potret, Nicolas, mon ara. Ya, mon ara. Mon giz velaet, hein. Amzer zo. Ah, amzer zo. Ba, ya, evel just. Petra ra Bon, embann e debe, e displeget eo bet, penaos e vez moulet an t-shirtoù graet ganeoc'h e Roazhon, met deus pelec'h e teu an t-shirt e-unan, deus Breizh? Deus bro Bangladesh, ya. Neuze t-shirtoù bio ha reizh, zenie. Ya. Penaos ho peus dibabet an uzin e Bangladesh, pur a bep seurt uzinoù a zo e Bangladesh? Ni n'hon eus ket dibabet dibabet oa gant gant an dud a vicher e labouromp. Ne peus ket klasket tapout t-shirtoù e Breizh kentoc'h? Ya, ba, klasket hon eus. Re ger eo evit poent, evidomp. Enfin, n'eo ket ker, hein, meus ket roan e lavarout eo ker, met evidomp eo ya, re ziaes, evit poent. Aze un t-shirt e-giz-se vez gwerzhet 2 euro warn-ugent, zenie? Ya. Ha ma vefe fardet e Breizh, vefe rediet gwerzhañ da beseurt priz? Oh, n'ouzon ket. Div wech ar priz-se? Teir gwech ar priz-se? Marteze, ya. Setu bien la fin n'eo ket un dibab. Ya, ben... Ba, pouezus kenañ oa kaout t-shirtoù bio. Setu perak e skrivet dilhad a-feson, Zenier. Penaos dilhad A-feson eo bio, neuze. Ya, ya, ya. A reizh. Ba, ya. Reizh a reizh, a reizh oa pouezus. Ya. Da'm soñj, enfin, gwir n'eo ket peurvat, da'm soñj, peogwir eo penaos peogwir e vez graet e bro Bangladesh, neuze eo pell, met pouezus oa kaout ya dilhad reizh. Ur preder a zo bet war an doare memestra da gaout an dilhad-se. Ya, ya. Gant an embregerezh hag a voul an t-shirtoù, labour zo bet ken etrezoc'h. Met ur bern a vez moulet e Breizh? Ba vez ket graet. Moulet vez kalz merkoù neus gwelet, c'hoalen da skouer a voul e Breizh, met an danvez teu ket deus Breizh. Ben a fin neus ket me c'hoazh ar Morlux, ar un tamm, un drederenn deus e broduioù e ba Breizh, gikotet, met n'eo ket t-shirtoù vez graet gante. Bez eus mem eus tra kote maï e kichen dilhad vid ar babigou. Ah, ma fe. Babiget a vez graet amañ kichen Roazhon. Ha piv a chom c'hoazh dolmen a ra dilhad vid labourat kentoc'h. Setu n'eo ket t-shirtoù vid an dud, mais da labourat. Bon, e ba matri, e ba sleror an traoù. E bremañ e lavaran dit ken ar bleuz a zeu, Maël. Ah, ken ar bleuz a zeu, setu... Ya, mais gant plus Ma n'on velomp ket, hein, un edeleg laouen... Bloivin no with dag iz vel arret e Ah, bah, Kenavo. Kenavo dar. Kenavo. Peseurt doare sonerezh a Gilaouit? Oh, dipen a ra. A bep seurt. Hard rock. Bon, e ba bremañ o Gilaouit un ton. Deus Jean-Charles Guichen, marteze. Oh, ya. Ur gitarour meur, gitarero ar vro zoken. Setu neuze un ton deus Jean-Charles Guichen war plateau Bali Breizh, gant un ton tennet deus ar bladenn nevez Breizh an Ankou. Setu an dra-se zo cool ivez. Adkevet e vo un ton de Jean-Charles Guichen e fin an abadenn. Ha m'ho peus ket graet c'hoazh ho prenadennoù evit Nedeleg, Asit buan da brenañ Breizh an Ankou, ha deoc'h da c'hoût e vo Jean-Charles Guichen da ziv eur hirio e Roazhon e stal-levrioù L'Encre de Bretagne. Ha marteze, ho peus merzet, bez' e oa taolennoù. Mais ya. Graet gant Jean-Charles Guichen, livet en deus 13 taolenn evit pep ton. Matre. Bon, c'hwi, c'hwi a gan ivez, Nicolas. Ya. Allez, ur ganaouenn. Non, non, n'eo ket gwir. Diwezhatoc'h. Edoc'h diouzhtu war-zu ar rap. Ya. Perak? Ba, c'hoant hon oa, c'hoant hon oa, ya, ober un dra disheñvel, ya. Ya, setu. Mais peseurt doare rap a rit? Peogwir bez zo bern rapoù, en fin, an doare amerikan a zo an, ar brudetañ, mais petra blij deoc'h? Pff, ba, pff, rap lec'h vez kavet traoù, enfin, ouzon ket, gouestlet, engouestlet, ya. Ya, da'm soñj eo an dra-se. Adkavet hon eus skeudennoù deus ar strollad kentañ ho poa bet a oa Mau Mau un dra vel-se? Ya. Allez, selaouomp. Je suis en colère, j'y peux rien, c'est comme ça, ça fait des années que ça dure, c'est là, au fond de moi, révolutionnaire. C'est mon avis, je le partage, tu crois pas, c'est pas grave, mais pas question de me taire. Je suis en colère, et j'y peux rien, ça passe pas, même quand je me bouffe les doigts, tant d'injustice autour de moi, ça me vénère. Alors je prends le mic et je le chante, hors de question que je me planque, je suis en colère. Neuze aze oa gwelet e, e, e saoa o, o anv leurenn benn ar fin. Ya, Valezano, ya. Ya. Saoa gwez. Ya. Setu. Ya. Met gwez zo anv va zad-kozh. Ya. Ah, neuze. Ok. Seblantout a rit bezañ un tammig enervet da enep ar gevredigezh. Un tammig fuloret, ya. Je suis en colère. Ya. Petra, perak 'ta? Ba, pff, e-kerzh manifestadegoù a-enep al lezenn labour Ya. e oa neuze. Ba ya. Enervet. Ya. Padal e seblantout bezañ ur paotr sioul, c'est Mais diouzhtu pa lak marteze ur bichourell e teu da Ah, vezañ... ba, hag un doare da... ouzon ket, met... Ba, da... Ben ar fin un Non, tammig... mais a-bouez e steurel memes tra e fulor pa ver e fulor, peogwir mod all e chom Splann. un tammig... Ba ya. Splann. Ben ar fin barzh penaos ven adkavet un tammig ar pezh peus c'hoant embann, stourm, stourm, bez zo ar pezh ho peus skrivet war un t-shirt neuze estrañjour war ebet war an douar, embann atav o soñj, quoi. Ba ya, ya, ya. Pouezus eo da, da'm soñj stourm. Pff, e, enfin, meur a zoare a zo da stourm, met ya, pouezus eo da'm soñj. Pouezus eo embann an traoù. Ya, ivez. Ur Ur c'hlip. liamm hon eus kavet ivez memes tra gant, enfin, un liamm toster gant Breizh, par ur c'hlip. Setu, Hein? ur c'hlip ho peus savet gant ur guest star a oa Angela Duval. Ah ya. Eh ya, selaouomp neuze un tamm deus un chant venu de la terre. Un cri, un chant venu de la terre, d'une noblesse calleuse, pauvre à millions, des bras de l'homme, de la grâce d'une mère, du son de la tranche, de l'odeur des sillons, un hommage à l'échange, au désir de transmission, des savoirs à l'alphabet, snobé par l'instruction, une ode à la vie, un hymne à la terre, au futur de nos enfants, à la mémoire de nos grands-pères. Eh bien, tous les chants, c'était comme chacun, c'était comme un vers du poème. Oui, comme un jardin. Oui, ils avaient tous des noms. Mais maintenant, puisqu'on a abattu des talus, il y a 3, 4, 5 chants dans le même champ. Allez chercher le nom maintenant parmi tout ça. Ce sont des enfants perdus, un Oui, peu. ma foi. Et qu'il y avait des jolis noms aussi. Un cri, un chant venu de la terre, d'une noblesse calleuse, pauvre à millions, des bras de l'homme, de la grâce d'une mère, du son de la tranche, de l'odeur des sillons, un hommage à l'échange, au désir de transmission, des savoirs à l'alphabet, snobé par l'instruction, une ode à la vie, un hymne à la terre, au futur de nos enfants, à la mémoire de nos grands-pères. Ne gant piv eo deuet ar mennozh pediñ Angela Duval a zont da gemer perzh er c'hlip. Ah, skrivet oa ar pozioù gant ur mignon din, hag a zon ivez ganin e Gris Sauvage, ur strollad all. Hag a setu, ya, ya, gantañ. E eo eo noa klevet anezhi en tu bennak? Ah, ket. Penaos ho peus graet anaoudegezh ganti, gant Angela Duval? Ah, non, n'eus ket graet anaoudegezh ganti. Hein. Mais penaos neus dijoloet anezhi? Ah, ba, gant e zud, marteze. Ya, n'ouzit ket re. Hirio ez eus tudal evel-se a c'hellfe aweni ac'hanoc'h evit evit ur c'hlip, evit sevel kan awenou? N'ouzon ket, ya... Ya, mais re. Re a zo. Re vefe. Puis daou larien n'eo ket o labour ar merk penoz. Ne c'hounizit ket eus an bara gant Andrei ur gevredigezh eo. Ya, ur gevredigezh eo. Ar c'hwi zo ivez kasour e kichen Naoned. Ya. En ur skolaj. Ha daoust hag-eñ ar vugale da skouer a zo laouen o selaou rap. Ne... Ne ouezen ket, evit poent. E kan, Ah, ya. Ah, bah, pazelin eus ar skinwel, pe internet. Setu, neuze, bremañ e ouezit pep tra, bugale, hein, gouzout a war ar c'hasour, kana. Setu, hag evidor, evidon, evit ar vugale, em eus diskoachet ur bern ar zourien hag a ra rap e brezhoneg, setu un dibab. Je continue cette prose dans ma chère langue celtique. Young pepper de red, chomers clérigen. Ba darrel au cassaner, bezous pen, trezen eus ar parker. Tiz out das use quan, vraiment et c'est pas de des autres squares de splan. Il mange aucun énerve, par contre histoire après mon mal, y'a des demi-gants dans l'histoire, on est négoué à fichement. Mar, labour, je les en deux entiers, Bulgarie, Dilzet, Ospé et Trutki. Nugget, et Belgique, dans ce que des noirs scandent, quel effet accusateur, à monsieur la pomme, ça fait comme média au Paris, ça c'est mon tard. Leur tête à la boutique, fait la creuse, la selle gagne. Ar bretoned a zo, tud kaled a kre, men deus ket peadra da vez a fier eus an draze. Ar fez o gred, deus ket tu mont war an tual, na zel ket en adre, na jom ket da dortal. On a pit pad, gouni de vuez, c'est bel mintin a bred. Kregi barz a setu tout, gerio sur ar egoz a dro em fen e pad an noz, a ma tiba bant paouez na c'hadon da vez a teuz, a tiba bant en ent al, pe vefe vit fazia, nem gaout war un en fall, a redek bete koueza, dilezel, talvout, a labour, a nac'h a beza Endour. Oh yeah. RM gant ur war ofen, get vet deus on peut trale de la leno, neus ket kalz a dra bazon maligeno, pareil tu bennak e kleur ur adeno, a da zon e war om ler, neus ket kalz tud gaftin, mem mim rank e fout kier, kan e rank e kaz e gaz, mel fout e ket erd, neus ket a fad a va kaz e ket an amzer, une veille melg, tavan u ger, zeret ar zeiz peret, kalon u dizeret, sklanker yen daonet, kroc'h en mar naonet, klas kik valoanet, diaoulet. Passer des bamés les organes aux cigarettes, songer dans bas Hollywood, c'hoari bas western. Lakaton baludin, tantan lakatantan, SMR en hennes agenda. Tu vas Zebland, Hervé Chuspen et Stivel et Pen Pen en trao. Ya, Stivel Robert Rapp. Et Pemzeg a Pevaregen et Wadija Robert Rapp et Brezonek, Pen Noa, Iginet, a Rock Keltiek, a Blauchou de Gatreugen. Digredus. Digredus, Stivel. En veu d'arri d'Arzorien, momo paes gwelet, eh? Ya, ya, juste un Rapsoldia, ya Chris Men. Chris Men. Ya, ya. Daoust hag-eñ vefe prest hirio da ganañ e brezhoneg? Ya, skrivet 'm eus un tammig, ya, met non ket sur on prest. Non. Petra a vank? Petra a vank, ya, evit Ba, evit poent eo jazz un tammig, implijout brezhoneg, ba, dont a ra... Tamm ha tamm. Ouzhpenn-se, ya, gant va labour, ya, implijout brezhoneg bemdez, a setu. Ya, ya, ya. Dont a ra, met, ya, kan, ba, kan a... Ouais, gortoz a ran un tammig. Ar bloaz-eu e war... War eeun, war plateau Bali Breizh. Ah, setu, hein? E brezhoneg. Bon. Allez. Bah, tre. Evit ma ouife an holl skolajidi neuze petra rit da vad, on eus bet c'hoant diskouez dezho ivez o poa ur strollad nevez, Ya. anvet Gris Sauvage. Peseurt war e strollad eo? Penaos strollad rock, ya. Ur strollad rock? Ya. Eh ben, selaouomp un tamm deus enterrez-moi neuze. sort du pouvoir et les clés de ces châteaux qui reposent le discoute des régimes binibules et les flammes des discours solennellement ridicules. On recouvre à ma gauche les lectures fallacieuses des douanants de ces actes. Ar vechman ne ket hui a gant, me kantor son e gitar. Met ar pojou a zeblant be a sulor, me me sera zo trao barz, non? Ya, ya, ya. Mais sulor, ya, gwir eo, ya. Ne ket fentus, hein, enterrez-moi. Ya, met, ya. Rede, ya, rede eo Sheila, ya. Ar pojou a bez, ya, enfin, ya, pegwir ez eus... Ya, un dra keñver brochal, setu, bon. Petra a gont a c'han a ouennou dre vraz? Bez eus temou braz ave kanet ganeoc'h? Ya, un an zo keñver ar repuidi, ie. Pe, ya, traoù mose, ya. Gant liou ar stourm c'hoazh un tammig strevien e bar. Ya, ya, ya. Bep zadorn, Nicolas, e klaskomp gouzout diroc'h diwar-benn an dud a bedomp. Kinnig ar dor selaou testeni unan bennak an avez mat ar c'hanoc'h, daou zen bennak zoken. Ingal a-walc'h e roen dezho penaos troioù lavar da zeskiñ ba e brezhoneg po, brezhoneg poblek e vez lavaret tra-mañ tra. Hag ur wech e c'houlenn ganin ba petra eo da gunujenn muiañ karet. An hini hag a vez a plijusañ. Me 'moa lavaret ba penn boultous. An dra-se evidoun ez eo enfin, ur skouer brav ha diskouez ar ar pezh ar penn boultous a zo divalo maez quoi. Ha marteze ur sizhunvezh war-lerc'h en em gav gant ur roched hag e oa skrivet penn boultous quoi. Ha me penn kentañ 'moa ket taolet evezh hag e sellan outañ, me mais ba pelec'h peus bet an t-shirt quoi. Hag e lâre ba me 'm eus savet an t-shirt se quoi. Neuze gwir eo e oa an dra-se a fromet ac'hanon peogwir just a-walc'h e ba benn ar fin e tesken traoù dezho met war-lerc'h e oa bet lakaet e pleustr gantan hag setu. C'hoant oa krouiñ traoù e brezhoneg ivez evitañ, evit an dud, evit kaout plijadur e brezhoneg. Amañ ma ar paotr pa pep tra zo mat, pa vez pep tra mat, met amañ ma ivez pa 'z eus traoù fall evit ba just evit chom gant an dud hag ur muian bras din eo bremañ Nicolas. Gourc'hemennoù dit dija peogwir pa poa echu gant ar stummadur e poa lavaret ba c'hoant 'mije ober traoù e brezhoneg, neuze sevel t-shirtoù pe stammennoù e brezhoneg hag en deus graet. Peogwir an dra-se a zo aes a-walc'h lavarout oh me garfe ober se, me rafe, met benn ar fin e fin an disoc'h ne vez graet seurt ebet. Hag aet neus graet neuze kendalc'h daoust hag m'eo diaes a-wechoù, met pouezus eo kenderc'hel hag kendalc'h atav hag e vo frouezhus an traoù. Ar brezhoneg zo hon yezh an tri asambles peogwir ba penaos dit-me Ba, ul liamm kreñv benn ar fin en deus krouet ar brezhoneg kenetrezomp hag a-drugarez benn ar fin d'ar brezhoneg ez omp deuet da vezañ mignoned vras quoi. Hag setu da'm soñj ez eo se. Met neus c'hoant chom da vezañ mignon ganeomp e rank kenderc'hel da gaozeal e brezhoneg. Setu, ya. Komprenet eo, hein, Nicolas. Ok. Komprenet. Daoust hag-eñ Hag e rin. daoust hag-eñ oc'h souezhet gwelet Valérie o kelennerez brezhoneg hag Bastien. Non, n'on ket souezhet. N'on ket souezhet. Ha lavaret o doa deoc'h. Ah, non, n'o deus ket. N'o deus ket. Bon, matre. Penaos ho poa bevet ar c'hwec'h miz justamant evit deskiñ brezhoneg aze? Boa skuizhus e oa, ya. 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 Ret eo din lavarout e oa skuizhus, met mat-kenañ e oa. Soñj 'm eus e penn kentañ e penn kentañ ar stummadur 'm eus ba ya 'm eus soñjet e oan e lec'h moa da vezañ quoi. Ah ya. Ya, setu, mais ya, ya, ya. Ha perak 'peus bet c'hoant lakaat o anv evit heuliañ ar stummadur-mañ? Ba abaoe pell 'moa c'hoant deskiñ brezhoneg ha setu klasket 'm eus e skol-veur pell zo e Brest. Setu ha neuze ya ba n'eus ket pell zo 'm eus klasket gant hentenn Marc Kerrain ni a gomz brezhoneg ha mankout a rae ba kaozeal. Setu ha neuze 'm eus dibabet bon allez. Mais ouzhpenn kaozeal a rit peogwir skrivañ a rit ivez zoken war internet on eus kavet traoù fentus a-walc'h, skeudennoù graet ganeoc'h. Da skouer. Petra eo Ah, ober ran Kemadurioù e galleg. Oh. Bezo ur bern. War Facebook eo anvet brezhoneg ha plijadur. Kit da deurel ur sell, peadra zo da c'hoarzhin. Ya, ur zo da vat. Ya, ur bajenn hon eus krouet ya, gant, ba, gant Valérie Bastien ha Joris ivez, zo kelenner ivez e skolenn Emsav. Setu ya, ya ober tra. Ba, plijadur zo war ze blanc. Ya. Ya, ya, ya. Kinnig a ran d'or bremañ mont da gilaou n'eo ket rap, met ur soner hag ar a bal. Jean Flor, barrek war bouest an diaoul, en eus kaset da benn ur raktres brav, sevel leurenn war ruilh evit mont da zeni un tammig e pepler dre ar vro, emañ ar sevenerez Anne Gouerou o vont da gontañ deomp un tammig hiroc'h. Bon, labour zo, hein. Vache. Me lakaet an joñch ober ul leurenn a voe memes stil evit ar c'hontouer. Ar c'hontouer deus 99, à peu près. Surtout meus prenet ur garavanenn koulz, quoi. N'eus ket mont da langar, pepet a zo war bern hag sevel a leurenn gant se. Stag ar mikro. Pelec'h ma harigell. N'eo ket gwell. Ur Jean n'eo ket unan d'en em lak- d'en em ziskoell, quoi. N'eo ket unan da vezañ dirak ha da lar me, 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 me. Hag donni, ba voa normal programmineo, ar c'hontrol, ur jañs evidom. Ya. Hag menoz e oa ober ba, lakaat war wel ivez ur soner deus ar vro. Hag e oa e Beuzeg, e studio ar Millet gant skipailh Penn-ar-Dub. Hag on eus ba, dibabet o kinnig pe ouais, kinnig da Jean ur seurt gartenn ven. Hag Jean dit ba tiens mais merci bras enoret oa en même temps. Hag ben memes ur raktres nevez anvet le balflok. Hag n'eo int ket a-raok. Hini mamm kañ. Meus lâret deu, ben, hag me lakaet ma soñj d'ur ur bal, ur bal floc'h, hag dija meus un orkestral gant vid an tango. Ha setu n'eus kin lak an div strollad da daou, ha d'or un onzvezh brav gant se, quoi. Hag ha me meus lâret, ben, hag meus kroget, n'eo ket kroget droit, mais meus graet tout an tresadennoù evit da sevel a leurenn. A leurenn ha tout hag evit mont war an hent, quoi. Evit an dañserien. Evidemment, Jean a zo vel ur meskaj tre on den tre e garatchi kacher ar pa ve o wiskon penaos ya avit evit mont war al leurenn. Hag meskaj etre an den-se hag a van goz a gustum ur fritur, konserv, petra o gise gustum ar gant dut. A dreistholl pa ve kogel brezhoneg, pa ve o zourl brezhoneg bro Vigouden arre, Me ar sentiment klevet kentañ ar vamm kozh la klevet an aze. Hag an dra re blij di quoi vije ur seurt meskaj tre on den yaouank hag ur vaouez kozh ennañ. Hiziv neus Rougelim. N'eo ket n'eo ket al leurenn historique quoi. Non mais giz en un vreoù quoi. Ar bal zo emren kenañ. Ar c'hell mont war neus forzh peseurt blasenn barzh ur gêriadenn pe memes barzh ur park ma keit ma vez peadra da lugañ un tamm tredan ha setu tout quoi. Allez, hu. Le RNZ zo deut deus un ero din me hag a voe gant un marmouz. Hag o rai posaout pet cowboy. Hag gant ma voe ti ar voulañjer hag an tavarn. Ha deus amañ tu kontoer ar balflor. Hag gant voe ar zal Leokadi quoi. Ar zal... Le stress est dans moi. Musette tango a traoù-gis a voe dijet Barcelone. Hag ni oe kaet ar wain e mont barzal dreon a voe digoret ar prenez. Ha ni a e barz evit ribl war planchot. Hag oui, ça prévoit gagnant quoi. Plije ket din musette, enfin, plije din, mais me oa c'hoant diba o pell d'ar muzik Breizh. Eus kroget d'ar musette, pell zo goude. Be oa eiz dek vloaz bennak pa ma anvet nan, zan er voe dija, klevet ma nan alies i soni accordéons pe petamant bombarde barger hag hag ouze hadvelen nan pa yaem da zañsal hag e sone petamant ga bagad Cap Caval pe ga e gomper vid lakaat c'hanomp da zañsal quoi. Plije din muzik Breizh, j'aurais trawal dija, mais muzik Breizh ha muzik bro-Iwerzhon ivez, hag meus kroget d'or accordéon, pa meus klevet tud o zoniñ gavotenn gant accordéons quoi. Giz Jean Coateval meus gwelet ba Rez Breizh hag Patrick Lefebvre, a Jean Metal Kitchen Timazat, Jean-Yves Leroux, meus rencontret goude, tud giz hag hag tout un dud vije klevet ivez ba Granvel. Ba Granvel vid gwell an drojenn gaol. Tout ar sonerien memes oad neus klevet muzik deus partout hag ez digoret ar spered ivez quoi. Hag amarize meus kroget fameus rencontre Christian Duro hag a voe soner drojenn gaol en Gounel hag en neus anvet tout mare an balou hag en an eureujoù n'eus kroget d'ur terre magique. Un orchestre ba, giz gwechall pe old school quoi. Zon Jean Vloc'h neus plijet en d'ar mat a dustu. O biziet digour din eus, gwir a tonio, ar stump neus deus on accordéon diaton chromatique velvet kokals. Set a pe zon evel blijet en, même des zon sans ya, mater magique. Zo gant ar baluch da ar penn kentañ. Demañ j'ai entendu gant brovigo d'an rendre plij ar lur. Traoù da lammat a jomede gant an traoù. Hag implijout ar kalz an ar evit ar gavotenn deus quoi. A oenet tre d'em soñj gant an doare muzet da vel an emprunt. Mais ze zo an doare met ar c'houle pa vez gwelet gant penaos kezout da tir ez eo ar stil Balkan pendamen e barrege. D'em soñj ar pezh a blij dian kazi ez eo ar muzet met ar c'houle o barreg da vont war kement stil a zo. Ze zo bai temperament desk ravounis. Bon zon a muzik deus bepler ar bet a dapa stil dustu. Gazet ne change, o skouarn mat neus. Set ne ket bepel vid vi chilo mat, chilo peus mo vize zon fisel pe plin. A be e dei bars, vounis ya. Ya stil zo mat, stump zo mat, a nerz vek. Ekiaren ekiadian ekiadin, Saltadiaren txartadian mende baldin, Ekuaren bide bedian iparraldin, Eta ni bidien argian lautzen jaben. An drahe zo ennañ ez naturel. Na non ket evit displegi seurt traoù e bezo sonerien a bep seurt hag bezo tud gise giz Jean hag a zo kod a lakaat an dud da zañsal kin o kas ar sonerez, o kas o lusk. Am zo un tammig plat quoi. Ma rande. Hag jonz din, a lak stum mer difor hag a inerv ar an dud, enfin hag an serien mur. Hag on ya, ve gwelet an dud o zevel ar gadorioù hag o ton a zañs a dustu. Ba festoù-noz vez klevet mazurka, polka, traoù giz. Da blant de ber vez klevet tango. Hein? Maria, la más mía, la lejana, si volviera otra mañana por las calles del adiós. A bar fin, meslet traoù vez klevet ba bal folk ivez. Setu meus roar en tamm gant gerioù bal folk, bal flok. Bon, voilà. Hag a ben a fin, en effet, a zo bet kalz pellor vid a pej mize jonz me. Pegur war bep sort tud amañ. Tud hag a zo kentor gant materi tud hag a zo da velet baluch ma neve un tamm, pe d'an dansa un tango war amañ ivez. Hag pa oa kroget gant ar gavotenn, a-benn ar fin e voa en em lakaet an holl da zañsal ar gavotenn. Hag aze 'm eus gwelet ur bern tud 'moa ket gwelet morse dañsal ar gavotenn, a oa kroget d'ober aze. Hag a zo kendalc'het da heul. D'am soñj hon eus ivez liammet bedoù disheñvel un tamm. E bed ar sonerezh e diaes an traoù. Me 'meus amañ e Breizh, enfin e Breizh mont a ra, met memes tra e teu da vezañ diaes a-wechoù evit tud zo 'vel Jean a zo war ar vicher dibaoe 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 pell quoi. Setu neuze eo ret klask doareoù stummoù nevez da gas an traoù 'vit 'vit bezañ an emrenañ posupl. Se zo ar stumm benn ar fin, enfin marteze sonerien all zo vont da gemer ar stumm-se war-lerc'h. Kroget eo an traoù ar fin miz Est 2015 hag ar fin miz Feur 2017 ba a vo 50 gwech quoi. 50 gwech. A zo, ba, a zo plijus ha mat-tre. Non, je ne me souviens plus du nom du bal perdu. Ce dont je me souviens, c'est de ces amoureux qui ne regardaient rien autour d'eux. Il y avait tant d'insouciance dans leurs gestes émus, alors quelle importance le nom du bal perdu. Hag ar spi hon eus adkavout ar bal floc'h en-dro un tammig e pep lec'h e Breizh hag e lec'h all pa zeuio en-dro an amzer vrav. Klevet hon eus Nicolas e oar vegetarian. Ya. Gwir eo? Gwir eo, ya. Daoust hag-eñ e vefe-tu kaout ur sekred kegin vegetarian, Yann Hervé? Evel-just on moyen kaout ur sekred kegin vegetarian. Deus ket met goulenn. Ah bah, matre petra vo fardet neuze? Ur c'hrumble legumaj. Ah, deomp dezhi gant sekred kegin neuze. Diouzhtu. Hep, plij a ra an natur dit gwell aze. E raon emaomp hag emgav em eus gant Gwenn. Hirio tamm kig ebet, natur hepken. Deomp dezhi. I got a hopscotch teardrop ready to drop. I got a hopscotch teardrop ready to drop. I got a hopscotch teardrop ready to drop. I got a hopscotch. Ta Gwenn. Plijus gwelet ar c'hant amañ. Gentil Mon goût de esper a gant deut. Eh ben, ket. Me zo deut da geginañ ganit. Oh, dispar. Yeah. Ha goût a ran e vez graet traoù un tammig ispisial ganit. Pet petra vez graet? Ben, gwir eo, evit lâr ar gwirionez ne seblant ket na kig na pesked. Setu un dra vegan pe vegetarian a vefe mat din. Mais Da nebeutañ. un dibabe pe evit bezañ diouzh ar c'hiz e trakin? Oh bah là, non mais pebezh problème. Bet deus ar c'hiz, met gwelet peus ac'hanon mat. Non, dibabet 'm eus 20 vloavezh zo dija bezañ vegetarian evit ma yec'hed. Choazet 'm eus se pa oan yaouankoc'h peogwir e oan aet skuizh. Setu deus zebriñ kig hag ba, a-bouez evidon an natur ha tout an dra-se, ma c'horf ivez. Bon, mat e vo memes tra. Ah bah ya, oh. Memes tra. Bon. Petra vo graet ganeomp hirio? Eh ben, ar pezh a c'hellomp ober a vefe matrese ur c'hrumble vegan mar demat dit. Matre. Ya, bon, eh ben dispar, deomp dezhi neuze. Evit fardañ c'hrumble vegan he deus Gwenn dibabet karotez, kignon, ur penn-ognon, spisoù. Dibabet he deus legumaj ar c'houlzad bloaz, achen, beotez. Lipig soja a zaio da demzañ al legumaj-se. Ouzhpennet e vo kaol-fleur. Ha d'ober an toaz on o imp deus ur bannig dour, bleud riz, bleud alamandez, eoul-treol ha greun troeol. Evit lâr ar gwirionez eo ret krog gant ar c'hignon hag an ognon. Bewech. Atav. Pa vez keginet gant legumaj, e vo bopet komañset gant se. Bon, bah deomp. Yo adivino el parpadeo de las luces que a lo lejos van marcando mi retorno. Mat, Gwenn, a legumaj a vez o poazhañ? Eh ben, setu. Da c'hortoz e rankomp memes tra fardañ toaz peogwir crumble he zo toaz. Eh ben, setu, hend-all, n'eo ket ur crumble. Ah, n'eo ket. Bon. Petra vo graet? Eh ben, evit krog e vo kemeret ben, bleud riz. Bleud riz. Ha da c'houde e vo mesklet ar bleud-se gant an alamandez just war. Ok. Hein? Bleud alamandez, setu. Mais bon, se ne ra ket ar crumble, bremañ eo ret ouzhpennañ an eoul. Setu, bon, me gav din eo ret lakaat un tammig, un takad dour e-barzh evit... Dour. Hein. Oh, ma tresen tamm c'hoazh, Tammig mar plij. zer c'hoazh, hein. Ya, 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 ya. ya. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Y así es la vida, se pasa tan mal queriendo lo que no ha de ser pa ti. Ah, laket vo, betek ma vo graet ba ur gwiskad toazenn ben fin, hein. Da ve goloi a legumaj gant an toaz. Ya, setu. Allez, lakomp da boaz a dustu. Vous les t'en va, vraiment. Eh ben, ya. Je suis aidé. Poaz aidé. Allez, même parce que t'en Achiel mets labour. vegan, j'en mets. Non, buret, dans Ah dans bah, le dites de gros gnozé. Allez, Hop. hop, croyez vars. Allez, on prend de gros vraiment. C'est pas mal, hein. Moi, j'ai pas mal. Mais, hein. Ah, ya. Même j'ai la gagne Tommy Golen, mais bon, tu zo. Ah, ya, ouais. Benag autant de heures naturel, ma te soin. Da la rignenne, me nostra. Bon, et ben, torfi de gros vars, gnozé. Hein? Nekelies war da boet vegan. Ur c'humble vegan, mais l'ar d'or. Deus hent a tout. Azo lipous kenan, setu. Kenavo. Kenavo d'ar c'hui. A daou e vo gortoz ar bloaz a zeu, penn kentañ ar bloaz a zeu evit kaout ur sekred keginal, dre ma vo abadennoù ispisial e pad ar vakañsoù Bali Breizh ispisial neuze. E pelec'h mont da selaou sonerezh dre ar vro, setu deiziataer Telo. Ar festival Les Nuits Soniques a vo dalc'het en alre an noz-mañ. Pal ar gwellmañ a zo lakaat war wel strolajoù rock yaouank deus ar vro. En o zouez e vo gwelet war al leurenn an daouad Ropoporoz, ar strollad Bantams Lions deus Naoned hag ar strollad Arios deus Gwened. Ar strollad Tram des Balkans a zo paouez embann ur bladenn nevez. Goude bezañ bet awenet gant sonerezhioù klezmer ha broioù ar reter, int edan tolmañ un tammig pelloc'h koster mor Kreizdouarel betek Azia ar C'hreiz. E Konkarne evit d'an 22 a viz Kerzu. Emañ Nedelec autostad neuze ar rabat thermal daou mont diouzhtu war penaos pik BZH evit kavout t-shirtoù, sweatshirtoù, ur sac'h ivez skrivet warnañ ur sac'h goullo ne chom ket en e zaou, hag ur badge pennboultouz da brofa d'o mignoned evel just. Hag betek pemp eur da bardailh zo ur genstrivadeg war Facebook, e Facebook evit gounit un t-shirt hag ur bannig bier, hein, tro ar hemont war bajenn Penaos, ran, n'eo ket ran ale. Laiki hag tag i mignoned hag hini penaos an davarn ivez le coin amous. Betek pemp eur da bardailh. Yeah. Evit sellet hag adsellet an abadennoù, e deus moyen mont war France Tribase Pig FR hag ar jadenn YouTube evel just. Ar sizhun a zeu e vo diskouezet d'or abadenn Trans Breizh Express hag a zo krouidigezh war leur evit lida o hanter-kant vloaz. Trugarez vras Nicolas da vezañ deut ouzh taol Bali Breizh da gontañ istor, enfin, troioù-kaer penaos ha kalon da genderc'hel ganti. Ya, Ha trugarez kimiade deoc'h. a reomp gant sonerezh E ya Telo. gant sonerezh ouzhpenn prenadiliad, tu zo dur prenadustu pladenn nevez Jean-Charles Guichen, a dur d'ar c'hout bezo Dan ar Braz, Denis Prigent hag ur bern tudal. Kenavo! Gwelu laouen, kenavo! Kenavo!